éiles oscailt, agus níos an céim fáil go rumsa si beidir go ghuiilehhaid machchain na chéadhhaidín má chlochlan. Ní mór óla seamsa na ríide faoi támhaid go phláirta nó faoi líam ó phláirta. Má beagad níos mó óla seam faoi líam marall gneanamid dúil agus scail agus na blátha craig agus marsinte. Ach tá gail am héin le líam eile, líamach Píris agus Pádraig Mac Piarish. So it was because of my link with Pádraig Mac Piarish and Willie Pearse that I was asked to open this Féideanna na Bhláirteach here today. And pay attention because I'll be asking questions at the end. But anyway, my great-great-grandfather was James Pearse, and he was from Birmingham in England, and he came to Dublin, and he married Emily Fox, who was also English, and they lived in Great Brunswick Street in Dublin. And that's called Pearse Street, is what it's called today, but that was called Great Brunswick Street at the time. He was my great-great-grandfather, and they had two children, James Pearse and Emily Pearse. And Emily Pearse would be my great-grandmother. And then when Emily Fox died, and he remarried, James Pearse remarried, and he married Margaret Brady, whose people originally were from County Meath. And then they had he had four more children, Pádraig Mac Piarish. I mix up the order now, but Pádraig Mac Piarish, and Willie Pearse, and Margaret Pearse, and Mary Bridget. They were the four. So my great-grandmother was a half-sister to Pádraig Mac Piarish and Willie Pearse and the rest of them. That was the connection. But anyway, Emily Pearse, she married Alfred MacLachlan, who would be my great-grandfather. And they had three children, Alfred, who was my great, sorry, I'm getting confused now. Alfred, my grandfather, and another Emily, and another Mary Bridget. But as it happened, a few years after marrying, Alfred went to America, and he left Emily and the three children. So she went back to her mammy. Excuse me, her daddy, I should say. And so my grandfather was raised in the Pearse household, basically. And he spent lots of time with Pádraig and Willie and so on, and he spent a lot of time at Chashagorama Dachan Fierce Rusmok Freshen, Vichshagon Shin Freshen. So Shinain Gael of Yamsa, as Tomsa, Pádraig Mac Piarish. I'm his I'm the great-grandnephew of Willie Pearse and Pádraig Mac Piarish. Not an ordinary grandnephew, but a great-grandnephew. So Shinain Gael, be Emily Pearse, Shinima Hinhan War. Okay, so Shinain Gael, Shinain Kangal, Viamsa, Tamsa, Leshna Pearse, as Tam Anvrodul, this was especially Tim Liana, Tam Harva Brodul, I guess, Brano de Venchania. I guess, Hero and Fresh Lord Fan Gangalavik na Pearse, Laharin. I guess, Tassan Gorhanic Pádraig Mac Piarish, a hain, Harsha Gaharin, Ganchedur, Shiram, an Ochtek Nichacht, as Kasha, me, Agus Law and Chen, in Arin. I guess, schreef sy faoi in die in Irislauer fáin an lei nach ha se agus schreef sy a wí an réilge bás ná an go sé me bheas nach wí as tá súr an bhfuil an cearta le chuna dé. As bhí líam ó phláirta bhí sé gábhríonn gcuise an am sin. Ach récha go raise James Pearse bhí sé sin an áir rih sin. Nar hain sib go cirón an sin an chan sib ard chris an sin meile láhhaile chirón an sin agus má bhrein sib binichttar na chrosin sin feice sib scrífte J. Pearse, 27 Great Brunswick Street, Dublin. Agus an tóigh an Christian níl chéine an ahar Mícheál O'Donoghue agus a caidún 893, so glacam leis cló James Pearse a héanann seo in 893. Agus an inis meáin sin níl samcéad am cha Pádraig Mac Piarish in áireann in inis mór a níl samar sin ina séireach neirid Smaad chance gross as tríal, and I thought some good hash at Trafe she kints in Ishmael. Ach James Pearse hogsha an altur just a shape in Ishmael freshen, Chamarish and Ardfresh to get round on and shin. Ach in Ishmael is a shantach veiny, T veiny aimen, a malanduna in Ishmael, shin not your own Pádraig Mac Piarish, as a many aimen shin, but drowrish in the Sean aimen, shin a Sean a Brian, a V Gnevach and Nijak Shajak, and like Leas, Nairimach.
agus bhíoh go leor a scoláirí mór a gaige dearm a tairntear a teachsin, bhí Pádraig Mac Piarais, Thomas Mac Donacha, den eile go ceanirí níidir séideag, an tair ón a gránaí agus go leor eile agus thugtaí ollscoil na gailge mar anam ar a teachsin. Agus nuair bhí Thomas Mac Donacha agus Pádraig Mac Piarais agus ón a gránaí an bhaidir críomh go chunú na gailge in Ismeánnig an am. Ach an taimthugtar muinte na háite tugann siad teachmhéine nó sean teachmhéine ach an fógratatív mód der sé teach sing mar dan sing a héin sin bar ar. Agus dan mé iad a héin sa teach sin, hánig mé iad a héin sin agus fi sé an níidir trichaní agus fi sé an níidir cearcha. Agus sé líam dábhar se thugán go hinis má dúsa agus ríist máthar líam dábhar ní cíanam leis cin tan bhí ora ach bedráirí sin le méí éimen agus le seán éimen ó bliain. Ach so fi mé iad an níidir trichaní agus níidir cearch. Agus a lár na gearcha dí ar a fós sé, tháinig sé héananas móhaman bhíidir go na mara bhí na mealha as tháintar amach a tháirn freisin as go hinne Ismeán agus tháin sé go teach agus chuir sé mór in aine go bhaintear a tíon sin agus móna sin in tan bhíor mór. So dúirt mé iad le lob as cosúil siúdaí móna fuair mar ar bortachaí mar bheala sinna dúra dom mar echi. Ach echi, mar dúirt mé sinna cheangail tamsa leis na Pearsaí agus na Harbh bródar fin gangail sin. Ní ra mór an óil seamt fin na farta mar dúirt mé rinneimiid léimiid dúil na gearcéid agus scail agus haidir go mórlam agus na blatha creige an dáin. Ach láir mé le Joan se agus mar fin mar an nachras an mór an faoi agus ionintach amach Wikipedia agus chuir sé ólas am. Agus faoi na bhlahartach hí clúgus cáil ar a héin ba náisnach anta a bhí an héin go netí lé agus tanna bhíar an Mike Vickil fáric fechraméid, bhríon fechraméid sin an breafada ach bhhainú go bhhainú chunamara ó húsaid as tháinig siad go háirin agus chuirt ar fúb duna chéad drama bhí an Ngortnach Apple. Agus mar dúirt mé líam ó bhlaharta agus tá Mike ó bhlaharta. Bhí sé héin, bhí sé an gníomhach sna féine chunan na talún, bhí anhaid na pólíní ar, bhí cha sé trífhs de brísún, agus fós sé sin Maggie Ganley as manister in sin an áirin. Agus is cosúil bhí fearr tací an mórthír a hiúra le pósta, ach bhí sin rá le Michael Flaherty agus tháinig sé sin chuaigh sé sin saoil ar a chapel agus thug sé leis ar a gaplaí néir go Ngortnach Apple an sin. Agus níor hain sé sin ra bhór le na muinte ag an am. Agus chuir do fúba deach tréici i bhí an Ngortnach Apple. Ach bhí síle an chrúachab agus scosa go méoch Maggie Ganley rá mar de a dúrach Mike a mu mó ádeag ar seachas chas sé híal mar de a ggéar a ceart óhaint amach go phobal na héireann ach bhí sé a rutin nó airg a chláán bechan sí níos éisce duise gobar fad. Mar fin sí an chrú mar a bhí a récham agus rud amháin rud an románstar é titim an rá le rebelúnach ach nílte go frostin an síl sin na bharachtáil. Bhí de bebacht mé héna fólam agus fi coppla de dul mé agus nachras am fúba charbach chuir siad began intasarm stoi agus láir siad gaige sa teach, láir siad béla sa teach freisin rud a bhí neamhanach cheappa in dáir, go húntaadh béla ar fád cheappa nó gailge ar fádach, láir siad gailge agus láir idir béla. Agus rud eile chu an Instagram bhí cuasaí éidechas, héisgur ar bebacht fuidir éidechas mar hampla Roger Casement thug sé sin muoinú le éidechas a chur ar támhaig agus líam ó Flaherty a héin nuair sé gábhíonn déag ar a chuaigh sé go Rockwell College, agus bhí sé Blackrock College im lí, bhí sé Belvedere as cosú freisin, agus bhí sé ar an ollscoil. Agus mar do mis sé fást suas im lí, scoilní an os Blackrock College, sin thug go muidir op sin, that's the school for posh Catholics. So héis go ar bebacht an áirin fuair fríú airgad a sáitcinn le éag sinna choirí de scoil. Ach ba ceanróta hiad bhí idir gníomhach sa politíoch go netic lé tám bhaig duine go bhhainethirí ógdain na hÉireann bhí an. Agus nuair bhí sé America an dhéis bhí sé gníomhach sa báirtí na gomalach. As líam na hráid
níidir seachte chu sé treid sa go mór, hí sé treid na tríntí sa go mór. Nar há sé nálan sin, dus nar a bundíún síirsáin seo. Bhna sé, hí sé héanaar rinne go bhna choirí pártaí cumanach na héireann agus hí sé angdíomhchan sin agus rééis ce blion ná mar sin thuise nunga sasna ríis. As nuair atá be aga bhí sé be bocht a de réir chéile bhí sé os sé scríomh chu sé món pín agus sinna chuí de réir chéile a bhaintse amach slíomh. As bhí sé scríomh méile agus ní mór an ghilge, well, le heiste méidir bhí scríomh méile ag a gceistem. As níos an beléirgus sin héin nó is dóig go léirgus é ar an meastar an spéisihí an ghilge sa tír ag an am, níl sam, mar bheit sé deachar ahananta sáint amach le scríomh an ghilge bháin. Agus sin chuoinar tain sin in slí bheitthe bhí aige. Ach réich go ráise go bírsach chu áring a bhaim go mór ar a bírsach. As chuid sé a bhaim go mór am héin. Tháinig mis go háring an chéidir a lár na nochtadí. As cha mé trí seachtaí in the sir, bhí mé an ribh sin úr an ghó, cha mé trí seachtaí an i mína beltainna in 9-8 sílim amcinint mar sin. Agus camará mé Harbh tóci leis agus nar bhí duine a fuíim nar chum bhile go bra lí chéad cheapta faoi mar hena sé intacha dóm tumarrá. Bhrá mise go butain chuí ar éing so má legus sasnach ein chuis sa tír gur sé chogéilchan sin agus mar dúirt me chonig an pírsa, chonig sé bochtan, chonig sé an crótan, chonig sé an sclábhíocht ar a bharige agus ar a tír ach ar a tíhile chonig sé freisin an saibhras as chonig sé an áirecht an saibhras sé gceistan an áirecht réilech as an réilge. As na hochtúirtí chonig sé rudí céine, chunig mis a daoine duna tála tóga chláichaí, chunig mena ba gimachtar ar níomhéine a dúirt síos go trá a dhaintach in dhéana choirí, daoine gúmar amach agus na ba is snáhan in dhé as iad beirtar ar a bleis Europa. Tá chunig min rudí sin ar fad an síl chrua, ach an rud smóch ó bhaim marmsan an saibhras gailge go háirt a bhí an áirin. Agus tá trí háin se am lééis meach ddíirchan í chéir an chéán na blá creige is scríomh líam ó fleharta. Agus bheicad sin an crótan ar híomháin as an dríocht ar an tíhile, mar an tíreach na craga luma as sin na póstar. Agus an sin lé méid dáin le a rinne míhall mechar as ina sír, sin sin chuirsís ar híal an áireannach. Agus sin crécha mé le písin be go rinne me héin gun ócáid seo. So a dús na blátha creige. A dúirt mé leis na blátha nach suúrach an áit a fórsib le bheith in bhhair. Teanta suasan seo le bruch na heile gan fuaib ach an chlochlas agus salachar na néan. Áit bhradach lán le ceó agus fearige cháite. Ní scartin gríanaan seo ó lúnga saran le glindar a choraí. A dúirt na blátha creige, is cumlinn is stór, táid fé ghríocht ag ceol na fearige. Tá sin an álacht agus an crótan. Ach seo dána, beidir nach chula mór an sreintrí an os me héin, hánig an teanne, beidir nach chula se an dáin se hena, mar míhanna ó mechar as ina sír scríomh an dáin se, as bhair se sin, bhair se go lár, ní an na dátaína se go lár an chéad se chatte. Agus bhí sé ina chuirsíte níos an cin teidiletá a dáin fiúánach slí bheithan na nuileannach sin do intin sé faoi. Tá trí chinge bhríonta ó scríomh mé na línsa ar dheacrocht ar anrá agus sclábhíocht na líne. Nuair bhí aimsin níos tearán mar bhí iasc farsing na fáil. A níos tá tíosc nach le gutí go spúdaí tá sí tóci is ruici ag saon an ngáil. I Jerúsan na héireann tá Ileán Uachtaráin lúm nochtaí gan fescan í breag. Is íon go cintre má bhhair na daine go nachabach grás de dé. Ó hán go féil bríide sé cleachtain na líine bheit gobar go siúí gan cí. A pléiscas ó réban na gloch ó na chéile ó éiríonn go déanaan gríon faoi. Mar a réiteach na talúnse dúntar na scalpa chutar a cairgarchas talánas áit. Scartar amachar línan min chlocha a chlúditar le gaiine na trámh. Curtar ar leasú femin go farsing brat, gábhrat agus trí. Riintar an sin na umracha chuile is leagtar an sílan sa gré. Na cruúar na daoine a gimocht drochhhaidin le picóid le ádas le gró. Crackan na gcuireach a cosint imrolla ar a gosata úchraic an bó.
Tá mar hui op sin tá an naimhrid gan pecan ar thuchas a stem sa gála, mar séitir a gaine agus lúmtar na lecha le croas le trimach bhharrta. Ní hééis sin amháinecht an scéiltean is measa ag sclábhí bocht muintear a cháran, mar a teas mar a tára dóitir na sciáin as roitar a dochas le fána. Nar a thuchas le aire tá na fiire na túntaí a marú na droscas na langaí, tá neaman le bailús le cuidir na fetaí foci ag mrás ag páistí. Tá fígach an freangach an ruchas an sandar a chuirtú gach lách de dúna, Arabá tarabart crúd an as cangar le seola go héasca go Lúndan. Nar a hótar a dúsáis rógir a spóla ag fearbach le ní ar a bhélaí, a seolfar an núna a grúb in irhuí mar nach féidir é cheannacht inéirin. Tá brech agus bailach tá scodan le heachtáin, gach ní a baint le na héasúr, tá cabhlach le gearas le chuann sa stácha le haid celp go nedbáin nó go héasal. Ní an mór an gnóver le baint ná le sábháil mar nach bhásan an circinn sa gréisisin, ché go deagan an tíirna faoi ghósim léon a géile a chios in dhéisisin. Nis tásúlam go dicfar a bailach mar bhhairin lochtíosca nárin, as gur ben sé tá stúran na gealaí tá smachtainna stirmas a gála. Tá sin é sin. Nis ísla me caiid an go mór le písin beg tá caiite na chéann se ham. Agus bei caiintes trácht go dós go brach ará an glas an líomh, is an na tháinig tá maic sa ghrár líam a fleachta ar a síl. Bhí cáil is aine ar an néide maic go fleachtaí, thug sé gan go bheith ganlaí bhí sé bliana de gcuis. Cos a chlád an ngort na gapal thucranán an síos, ag an nám fhí chulachláán a stracha leis a síl. Bhí an bhéim ar scadas léin faoi chuilcha an tí, a Graduate Casement cúna a héin na támach ar an cín. Ag ábhríonn déag chuilíam a héin ar chulaiste im leach lia, ar Rockwell College chaise tamra is a roscail ina dhia. Dag líam sláán éirin s go néach bliana scór a Listal Hall an aran an gáil is a treidsa go mór. Chú tam Waik America bhí sé bartíí na Gomanach Hall, nar a buníoch páirtí na Gomanach a bhas bhí líam a héin mar bháil. Chuilíam an núnga sasna be bocht go éon féin, go réir chéad a dosan scéal nar a chu sé an món pín. Scríb sé leabhar thy neighbour's wife an 1953, is scríb sé The Farmer á bhríon ní. Bei caiintes trácht go dógus brach an a fleachart a Thomas Liam is a bhróch na heile an ngort na gapal tháinig siad ar a síl. Agus nis ní léon nocharam na ní léon sisteram ach fógra mé an éile oscailte.